Widih, lihat teman-teman, ada mainan. Wow, mainan apa ini teman-teman? Wah, ternyata ini topeng Hulk teman-teman. Wih, topeng superhero karakter. Wow, seram sekali teman-teman. Wow, mantap. Kita kumpulkan dalam keranjang teman-teman. Widih, masih ada lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini mainan ekskavator beko. Wih, ekskavator pengeruk. Wow, yellow color. Sangat besar sekali teman-teman. Kita masukkan dalam keranjang ya. Oke teman-teman, kita sudah mendapatkan 2 mainan. Cari lagi ya. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi. Widih, ini mobil polisi yang masih terbungkus teman-teman. Wow, sangat keren sekali. Wis, mantap ya. Masih bagus teman-teman. Widih, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi mainan yang berserakan. Wow, ini mobil dump truck teman-teman. Wih, mobil dump truck muatan pasir sepertinya. Wah, sangat keren sekali teman-teman. Kita simpan dalam keranjang. Ayo cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Sepertinya kakak menemukan mainan mobil sedan. Wih, ini mobil sedan yang sangat keren. Sedan Rolls Royce teman-teman. Wow, masih bagus sepertinya. Widih, ayo kumpulkan juga dalam keranjang ya. Cari lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wow, ada mobil taksi bandara teman-teman. Wih, sangat keren. Simpan di keranjang ya. Cari lagi. Wih, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi. Wow, mobil konstruksi teman-teman, silinder. Wih, ini mobil penggiling. Keren ya. Shalalala. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi mobil bus telolet. Wih, bus telolet berwarna merah. Wow, mantap sekali. Cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mainan lagi yang berserakan. Wih, ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. This is fire truck. Mantap. Wah, tangganya terlepas teman-teman. Oke, kita kumpulkan juga ya. Cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan di balik rumput-rumput. Wih, lihat teman-teman, ini mainan mobil truk molen. Wih, keren. Kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wih, ini mobil ambulans teman-teman, mobil pengangkut orang sakit. Wih, sangat keren ya. Ayo temannya kakak cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi. Wih, ini mobil truk derek. Wih, keren. Kumpulkan di sini ya. Widih, lihat teman-teman, ada 2 mainan yang berserakan. Wow, kita kumpulkan semua teman-teman. Widih, ini ekskavator beko. Wow, berwarna biru. Sangat keren. Wah, yang terakhir ada mainan mobil truk oleng teman-teman. Widih, truk oleng berwarna orange. Wow, sangat keren ya. Wih, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like dan di subscribe. Bye bye teman-teman.